Sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, long session sa paglaog sa klase, ngunya na may El Nino, pinagtutulod ka nagkaperang prinsipal ni eskwelahan sa siyudad kang Naga. Huli sa mainit na sitwasyon sa laog ka mga classrooms, mga estudyante may kanya-kanyang darang electric fan. Naga City Police Office nakapagrehistro nin 8 kaso ning rape. Estudyante kang Naga College Foundation na naggraduar sa kursong Criminology, Top 1 sa 2023 Licensure Examination for Criminologists. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod bareta. Huli kan sobrang init kang panahon kung saan apektado ang mga estudyante o rugna sa elementarya. Hinagad ngunyan kang nagkapirang prinsipal nin eskwelahan sa siyudad ng Naga, nagibuhon long session ang laog sa klase. Aramon taban ng kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Sa ipinapod na meeting ni Principal Juliet Curva kang Naga Central School 2 sa gabos sa mga magurang kang sa mga estudyante pinaglatag ang proposal na gibuhon long session ang laog sa klase kan mga estudyante mapon alas 6 nin aga hasta alas 12 nin udto. Ang laklang na ini para mabawasan ang sobrang init na pinagsasapo kan mga estudyante asin mga paratukdo ngunyan na igwang huma ang El Nino phenomenon. Ang laklang na ini ang nakasusugban subod sa DepEd Order 37/2022 na maghanap ng ibang paagi ang mga opisyal kang DepEd sa mas ikararahay ka mga estudyante asin mga personahe. Friday, May 5, nagkaroon po ako ng whole day consultation meeting with the parents. Tapos inilatag ko po sa kanila ang status ng school, ang reading and numeracy level ng school bago sila mag-decide. Kasi marami namang options. Pwedeng modular, na 2 days, 3 days face-to-face, pwedeng ganon. Pwede naman na 4 days face-to-face, 1 day modular. So, depende lang talaga sa nakikita ng school head na kung ano ang mas bagay sa mga bata. So, ang aking i-present sa mga parents, long session, 5-day, in-person, long session classes. Yun ang i-present ko, and sabi ko as early as 6 o'clock up to 12 noon, may pasok po tayo. Aminado si Principal Curva na may kadipisilan ini sa pagmatanin amay. Urog na kan mga yaon sa kindergarten. Alagad na papanahon naman suot na magkaigwan ng adjustment sa bagong schedule. Nangunyan, pinag-uurulayan sa Management Committee meeting kang DepEd Naga. Asin aaprobaran ni School Division Superintendent Dr. Susan Culiano. Ang mga principals magsasabit ng proposal sa Schools Division Superintendent, and i-validate naman ng superintendent ng aming ni Dr. Susan Culiano kung tama ba yung aming magiging decision, yung aming proposal, kung okay ba, valid ba ang reason namin. So hindi po naman agad-agad kami magde-decide or mag-i-implement without the approval of our Schools Division Superintendent, si Dr. Susan Soreta Culiano. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, pabor ang nagkapirang paratukdo sa long session, huli tabako lang mga kaakean ang matatabangan kay ni kundi maging si mga paratukdo. May follow-up report si Melvin Machado. Bilang maestra sa kindergarten sa Naga Central School 2, namamate asin nahihiling ni Ma'am Mary Ann Cuadro ang epekto sa mga kaakian huli kan sobrang init kang panahon. Dahil nasubot ang mga ini nakakakonsentrar sa saindang pagklase. Yes po, lalo na sa hapon kasi syempre hapon garanuton dahil na sinda nakafocus mapunas, matintog, kang sa diribado. So, discomfort talaga sindang marhay. So, may epekted mo sa learning? Yes po, dahil na nakaka-focus. Sa laog kang saing salit na classroom, igwa siyang tulong electric fan. Alagad na eman subot kinakaya ang harasahas kang panahon. Si Ma'am Mary Ann ang nakikitaid na sana sa mga estudyante para magpaduros. Apinado si Ma'am na maging sinda, apektado kang siring na kamugtakan. Sa kataid na classroom ni Ma'am Mary Ann, inabutan mi man ang nagkaparing estudyante na may darang sa diring electric fan.
Bakong magayon sir, syempre, lalo, nainitan kami syempre, pero mayaman nga ning designated electric fan para sa teacher. So, nakiki-join na lang kami dito para madurosan. Sa issue kang long session, pabor subot sindadigdi para sa kapakanan ka mga kakian. Alagad para kinanay Jennifer Romero, kaipuhan, maikonsiderar man ang sitwasyon kan ibang magurang. Iyo po, in the first place, si mga aki, magiginhawahan dahil na sinamalaog sa hapon. Si teacher din, ganon din, nakakaginhawa din on our part. Pabor po ko ako para po malimitahan man ang init sa kada classroom, saka mainiton po siya paghapon. Si aki ko po kaya sir, nagmamata siya, alas 4 mata na po siya. From Boundaries San Felipe po kami, kaya nakakaamay po talaga kaming biyahe. Tapos para po hassle man po ang mga traffic. Pero po sir, ilim ko lang po sir, si iba po kayang parent, garo po daisin na pabor. Kaya di man sir masasabi na dapat si sa ko lang pong sabuot na gabos po dapat talaga. Gabos na parent, mag-uyon. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, kinumpirmar ni Mr. Ernesto L. Camil kan City Disaster Risk Reduction and Management Council na magkakaigwasin daning meeting sa aga asin saro sa mga agenda iyo ang pag-andam sa epekto kang El Nino. Ang DILG ang nagpaluwas naman in kasuguan para sa mga LGU sa interong nasyon na magpreparar huli kan mamamatea na mainit na panahon. Kabali man sa ipoproponier ni Mr. El Camil, iyo ang mag-crear kan Local El Nino Task Force Group na pamamayuhan man ni Mayor Nelson Ligacion. Actually po sa aga may meeting ang CDRRMC sa pinakamayor na agenda, yun po ang preparasyon sa El Nino. Nagpaluwas na po ang DILG ng Memorandum Circular na pinagdidiharan ang gabos na LGU na magkaigwan ng preparasyon. Sa national po ang DA pinag-reactivate si El Nino Task Force. Actually kang April 28 nag-meeting po ang DILG saka ang NDRRMC. Gusto i-revise si tasking. Ngunyan ang gusto kang OCD, ang chairman kang National El Nino Task Force, ang DILG, co-chair ang OCD. Kaya pagbaba man sa muya kang RDRRMC na magkaigwa kita ng localized na El Nino Task Force. Sa tuya siguro ang ipopropose ko si Mayor ang chairman. Padagos pa sa mga bareta, duwang importanteng anunsyo ang pinagsambit ni Mayor Nelson Ligacion sa flag raising ceremony kan subagong aga. Inayo ang paggirumdum sa mga empleyado na igwa ng civil service eligibility na kumpletohon ang sa indang mga papeles para ma-adjust naman si nare-receive nindang sweldo. Duwang bagay po para sa mga empleyado kan lokal na gobyerno kanaga. Inot itong mga kansarong taon pa and early part of this year na nakapasar sa manlain-lain na board examinations, including civil service examinations. Sa indo po mga certificate of eligibility, kung daipa na isubmit na po sa Human Resource and Management Office na pinapamayuhan po ni Mr. Nol Jesalva in order to ensure that effective July 1, lalo si daipa na upgrade. Sa indong mga sweldo ma-upgrade na, mai-adjust na po. Apuera kay ni pinag-anunsyoman kan alkalde na temporaryong magiging presiding officer kan sangguniang panglungsod si City Councilor Jess Albios. Huli mabiyahe sa luwas kan Pilipinas si Vice Alcalde Neni Diasis na madurar nin sarong bulan. Ang ma-assumer acting Vice Mayor, meanwhile, na outside the country po si Vice Mayor Neni Diasis, iyo po ang satuyang top-notcher Councilor Doc Jess Albios. Sa iba pang bareta, Naga City Police Office nakarehistro nin 8 kaso nin rape hali sa mga barangay kan syudad ning Naga. Detalles kayan aramon to sa report ni Jerome Breeze.
Gabos late reported ang 8 kaso nin panlulugos na na-record kan WCPD Canaga City Police Office sa magkakaparang barangay sa Naga. Sigun ki Pulis Captain Beverly Kalahate ang OIC kan WCPD kan NCPO, gabos man case filed ang nasabing mga kaso, bot sabihon epektibo ang silang kampanya na maisumbong ang mga siring na krimen sa pulis. Yung mga late reported. Opo, kasi yung pag-educate at yung pag-disseminate ng mga information at ng mga laws regarding women and children, mas nalalaman at mas lumalawak yung kalaman nila. So, meron din namang incest, meron din namang hindi related. Saro sa ginigibo kan opisina ang school visitation asin barangay visitation, kabali na ang pagpapagiromdom asin pagtonin giya sa mga akin na day matakot na magsumbong sa pulis kung biktima nin rape. Ang proactive measures po ng mga stations natin at ang mga WCPD is to yung school visitation, barangay visitation, yung coordination ng WCPD sa barangay, tapos yung dialogue nila. So, more on educating the constituents of the Naga City. Para sa JNTV48 Naga Jerome Bliss, Newsbreak. Sa iba pang bareta, liwat na pinatunayan kang Naga College Foundation na bako lang sa ngaraning sports, matibay ang mga estudyante digdi. Ini matapos na mangenot sa nagtapos na 2023 Licensure Examination for Criminologists ang saro sa mga naggraduar sa nasabing kolehiyo. Maraming taman ng kumpletong details kayo sa report ni Junior Correspondent Karen K. Iscaro. Naga College Foundation, home of the champion, bako sa nasa sports, maging sa academic. Tatak Tigre ang nanginotan sa ginibong April 2023 Licensure Examination for Criminologists. Sa 13,000 na mga criminology graduate na nag-exam, 1,439 sana ang pinalad na maging registered criminologists. Nakuha ni Kenneth Olvita de la Torre ang first place na igwang 89% rating. Naging top 10 man si Mark Perit Villanueva na igwang rating na 87.45%. Sinabi kan top 1 na si Kenneth de la Torre na dai siya makatubod sa resulta kanakaaging exam. Sigun pa sa iya, dakulang parte ang NCF sa pagiging top 1 niya. Nung una talaga hindi ako makapaniwala. Kasi kala ko nananaginip lang ako, ganun, or namamaligmata. And yun, narinig ko na sumigaw yung friend ko doon sa bahay nila. Sobrang lakas nung sigaw niya na, uy, nag-top daw si ganito, si Kenneth. Tapos, tinawag ko na din siya doon sa bahay nila. And yun, sobrang saya namin doon sa tapat ng bahay nila. Top 10 man si Mark Perit Villanueva na andaman sa mga maarabot na oportunidad sa iya. Dati pa lang po, nung nag-aaral pa lang talaga ako, gusto ko na po talagang pumasok sa PNP. Pero ngayon po, kung may mga opportunity man pong dumating, handa po akong i-grab yung mga opportunity. Dakula man ang pasasalamat ni Dr. Marilyn Balares, Dean kan College of Criminal Justice Education, sa naging resulta kan examination. Pirang rason man ang sa iyang sinabi kung ano ang igwa sa Naga College Foundation. Ang pagkakaigwa ng top-notchers sa board examination, dakulang motivation as in inspirasyon para sa mga masurunod na ma-take ng board exam. Lalong-lalo na ang Naga College Foundation, nagkaigwa ng top 1 and top 10. Although di may masyadong ini-expect pero ang samuyang preparasyon para sa inda, bako lang magpasar, kundi talagang mag-top sa mga licensure examinations. Kaya sa ngunyan, medyo naswertehan ta po. Pigpromisa niya man ang libreng plane ticket kanasabing passer pagpaduman kaini sa Manila para sa oath-taking. Ang top-notcher na si De La Torre asin Villanueva makakakuaman ning mga incentives. Well, it's been a policy of NCF that if we have top 10, any position on the top 10, we give monetary incentive.
Ngayon, ito first time sa criminology na nagkaroon ng number 1, top 1. Then we give him extra. In terms of monetary, it's confidential. But I assure you, it's big amount. Buong NCF community ang nagpaabot nin mainit na pagbati sa duwang Pride kan eskwelahan. Pinatunayan man ang God ni De La Torre asin Villanueva na tunay na orgulyo ang mga Tigre. Thank you po sa Naga College Foundation kasi po sila po yung naghubog nung skills ko, and masyado po ako naging interested sa course ko, and minahal ko na po yung course ko. Karen K. Iscaro para sa GNN TV48 Naga Newsbreak. Sa pagbabalik kang newsbreak, lalaking nagpabakal nin sinakong uring inaresto. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuwanta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio, at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush, at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. The Mariners Tourism and Hotel Institute is an institution that offers hotel accommodation, food and beverage services, and different programs and international cuisine. It boasts 5 contemporary guest rooms that fit to all types of guests and travelers. Room rate starts from 1,500 to 4,999 pesos only. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, 5 pillars of criminal justice system naging sentro sa pag-orolay sa ginibong enhancement seminar kan College of Criminal Justice Education kang nakalis na simana. Ramon taman ng kumpletong detalye sa report ni Junior Correspondent Christine Reyes. 5 pillars of criminal justice system in the Philippines ang naging sentro kang pag-urulay sa ginibong enhancement seminar kang College of Criminal Justice Education para sa mga first-year criminology students. Sigun kay Jail Officer 1 Joshua Emmanuel C. Estrellado, magayon nangunyan pa lang nagkakaigwa na ng ideya ang mga estudyante sa kung paano ang padalagan sa laog asin luwas kan BJMP bilang jail officers. So ako po ay isang Community Relations Service Officer ng aming jail unit. Since nasa correction pillar po kami, ay may ibabahagi namin yung actual roles namin na ginagawa inside and outside ng aming jail facilities. Through this activity po, may show
i-showcase namin yung roles ng isang jail officer. Kada year level sa CCJE Department, nagkakaigwaning seminar para mas magkaigwa pa ng kaaraman o rog na magagamit ninda kapag sinda naglaog sa mga law enforcement agencies. This is an enhancement seminar for our first year students. Every year level kasi sa amin, binibigyan talaga namin sila ng enhancement seminar para ma-retain sa isip nila yung subject that they have taken already. Dakulang tabang man ini para sa mga estudyante na mas mainganyo asin maging malawak ang saindang eksperyensya tasinda naman ang masunod na law enforcement personnel. I think this academic enhancement seminar will enhance and adds up to our knowledge as our criminology student. Mostly, lahat sa amin ay dreaming to be part of the law enforcement personnel and be part of the law enforcement agencies. Siyempre, mas malaking tulong talaga para sa aming mga first year student. Ini si Kristen Reyes para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Sa satuyang police report, lalaking nagpabakal nin sinakong uring sa Naga City People's Mall, dinakop. Detalles kayan sa report ni Jerome Breeze. Maatubangon yan sa kasong pagbalgar sa PD 705 o Forestry Reform Code of the Philippines ang sarong 33 anyos na soltero matapos sining maaktuhan na nagpapabakalin na sinakong uring na mayong magkakanigong permit gikan sa DNR sa Riverside kana Naga City People's Mall. Sigun sa report, may sarong concerned citizen na nagpaabot nin sumbong sa Philippine National Police manungod sa pagpapabakalin uring gamit ang sarong van na minamaneho ka na suspect na si Illustre Calyao Jr., 33 anyos, residente ka na Tinambak, Camarines Sur. Tulos man ining pig-kumpronta kan pulis asin napagaraman na mayo mananggad ining naipahiling na magkakanigong dokumento. Sangunya na sa kustodiya na kan Police Station 1 Naga City Police Office and suspect ang aning kahampangon ang nasabing kaso. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang police report, arestado sa pinagibong anti-drug buy-bust operation kan Police Station number 3 ang 53 anyos na suspect na si Edna Austria Comprado kan Sagrada Familia, Zone 7, Barangay Peña, Francia, Siyudad ning Naga matapos na mabakalan nin sumot shabu sa kantidad na 500 pesos asin makumpiskaran nin tulong sa sachet ning pinagtutubudan illegal na droga na nagkakantidad 10,880 pesos. Ang suspek ang pirang beses naman sumuot na dakop sa kaparehong kaso. Mientras tanto, mga dati nang naimbuelto sa illegal na droga ang kadaklan sa mga nagkadarakop giraray kan Naga City Police Office sa pagpapadagos kang sa inang kampanya kontra illegal na droga sa siyudad ning Naga. Alaga daiman masabi ni Police Colonel Nelson Pacalso kung dakol sa mga dating imbuelto sa illegal na droga ang nagbalik giraray sa indang mga dating illegal na aktibidad. Laban natin sa illegal drugs dito sa Naga City ay tuloy-tuloy. Based sa ating mga arrested suspects, yung iba talaga ay mga dating gumagamit na. So may masasabi natin na yung iba ay bumabalik. As to the kung dumadami talaga, hindi natin masasabi po yun. Sa iba pang bareta, Guidance Week celebration sa Naga College Foundation naging makulor asin napano nin kaugmahan. Ang detalye sa report ni Junior Correspondent Kayla Casulia. Panunin kaugmahan ang selebrasyon kang Guidance Week 2023 na pinunan sa banal na Santa Misa na pinanginotan kan school chaplain na si Reverend Father Goody Rueda. Panunin kaaraman asin aktibidad na inorganisa kan NCF Guidance and Testing Center. Nagprepara manin man lain-lain na aktibidad arog kang Wegos di Carnival, RTD Dardus, face painting, acoustic band, asin iba pa. Ipinaliwanag man ni Ton Perez, event organizer kang Guidance Week 2023 ang tungkol sa aktibidad asin ang obheto kaini. Yung Guidance Week celebration kasi para yan sa mga students and employees natin. Annual celebration siya na nililid ng Guidance and Testing Center. Para siyang nagsisilbi siyang mental health break para sa lahat ng students and employees. Hinirasman ni Bea Cassandra Daelia ang sa iyang magayon na eksperyensya sa inot na aldaw kang Guidance Week 2023.
Maganda siyang parang event. Hindi siya yung parang required for the students pero may free will yung students na mag-join sa mga events nila. Bilang saro sa mga performers sa acoustic activity, dakula ang kaugmahan ni John Robert Dasal sa oportunidad na tinao sa iya kan Guidance and Testing Center na maheras ang sa iyang talento. Nauugma ako na sana dakol pasindang matabangan. Then hanggang ngunyan, saro na ako sa binibistong local artist ng Naga City dahil busker na din ako sa Plaza Rizal. So, dahil yan sa guidance office. Dakula man ang pasasalamat ni Alfonsa Elsa Baisa, Head kang Guidance and Testing Center kan Naga College Foundation sa mga nag-organisa para maging trayumpo ang aktibidad na ini. I'm very grateful to each of them and to all counselors kasi naging successful. I believe the 2023 Guidance Week is successful, especially when it comes to the effects sa mga estudyante. Even the participation of the different departments ay very successful talaga ining samuyang Guidance Week this year, 2023. Para sa GNN TV 48 Naga, Kayla Kasulya, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page GNN TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Diyos mabalos kang sa indong pag-antabay. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.